Thailand, famous for its festivals, and the Loy Krathong festival is one of its most popular. Here's what locals do. They float flower baskets down the river during this festival, creating a pretty sight across the country's waterways. Yeah, but not everyone thinks this tradition should continue. CNA's Mei Wong explains why. Thailand has many festivals, and this ranks among its most spectacular ones, the annual Loy Krathong festival. Loy means float and krathong refers to a basket or a small vessel. Thais would usually place the krathongs on water and symbolically float away their troubles and bad luck. While it's a tradition that's carried on for generations, the krathongs have earned a bad reputation among environmentalists. And this is the aftermath of the festival. The krathongs eventually end up as a mountain of trash choking the river. Authorities have banned the use of styrofoam or plastics to construct such floats, but that hasn't completely stamped out the practice. So instead, they're taking alternative action to remedy the situation by pushing for krathongs made from biodegradable materials. หนึ่งที่เราทำเนี่ยเราโปรโมทที่คนซื้อครับว่าให้เขาควรเลือกอะไรที่มันเป็นไปรักษาสิ่งแวดล้อมซึ่งถ้าคนซื้อมองข้ามไอ้กระทงที่มันไม่ได้ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นเนี่ยเมื่อดีผ่านมันไม่เกิดซัพพลายมันก็จะลดน้อยถอยลงนะครับ In the north of Thailand, Loy Krathong is also celebrated together with the Iping festival when lanterns are released into the air. This is another spectacle that's popular with locals and tourists alike. But again, alarm has been raised that these lanterns are not as harmless as they appear. If we shooting lantern, some people say, oh, this is just 1 or 2 days. So it's huge number of lantern floating into the sky, and it also compatible. Probably 10,000 lantern or more than that floating into the sky in 1 day or 2 days or 1 night, also causing air traffic challenging, or even causing an accident for some residents that seen lantern falling from the sky into their household. Many countries have put restrictions on flying such sky lanterns, but here in Thailand, it remains a big part of the local tradition, a tradition that's facing other existential threats as well. Konkit Kanapanya has been making lanterns for almost 40 years. She learned the skill from her mother-in-law, but she feels the passing on of this trade will stop with her generation. ก็เห็นเด็กตอนนี้ทุกอย่างเนาะเขาทุกคนต้องการคำว่าเงินอ่ะพอมันสั่งได้มันทำได้เด็กเขาก็ไปภูมิใจตรงที่เงินแต่เขาไม่ได้ภูมิใจตรงที่ว่าเราทำได้ตรงแบบทำกับมืออ่ะก็น่าเป็นห่วงอยู่นะเพราะว่ากลัวความรู้ที่เราใช้เทคโนโลยีเยอะๆวัตถุธรรมชาติอะไรพวกนี้มันจะหายไปการที่อย่างคนแก่มานั่งจักตอกเด็กอีกหน่อยมันทำไม่เป็นแล้ว Making each lantern by hand requires patience and can also be quite tedious. ถูกต้องไหม โอเคถูกต้องเร็วนิดนึง Constructing such a lantern may look easy, but actually it takes about 2 hours to make such a lantern. And also there are intricacies involved. For example, these fabrics over here, you will need to stretch them out. But if you overstretch them, that could also mean that you could cause a hole in it, thereby making this lantern useless. That's the reason why it's kind of hard to get the young people involved in this, simply because they find it not just tiresome, but also a little old-fashioned. And that's the reason why trying to get them to continue on this art of making such a lantern, well, that can be quite a tall order. Honey? Tirasut Bunmuan grew up in a family that makes lanterns. He's considering continuing the family business. But there are not many young people who share his views. คิงเนี่ยมันเนี่ยของจะอี้ว่าหากบ่เข้าใจเลยครับเหมือนแบบมันจะเชิงแบบดูถูกประมาณนี้ครับว่าทำของเชยจะเนี่ยไปอย่าง
ในเมื่อนั้นคนแก่คนเฒ่าปกติเนี่ยจากว่ามันจะของละอ่อนที่ต้องเนี่ยครับ Some feel these crafts can continue to be a sustainable form of livelihood for the local community because of how they can potentially continue to attract tourists. นักท่องเที่ยวต่างชาติไม่ว่าจะเป็นทางยุโรปหรือว่าทางฝั่งเอเชียก็ตามเขาไม่เคยเห็นและสัมผัสพอเขาเห็นอีเวนต์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครับเขาก็จะได้เห็นว่านี่มันมีวัฒนธรรมอย่างนี้เกิดขึ้นเลยครับพอมันมีอีเวนต์ขึ้นมาเนี่ยมันมีการใช้พอมีการใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับมันทำให้กระบวนการผลิตการใช้มันได้ต่อวงจรไปนะครับ The lanterns and krathongs have been a part of Thai culture for generations. Some want them to continue, but confronted with greater environmental consciousness and a lack of young people wanting to carry on traditional businesses, these crafts will have to adapt to ensure that they'll remain sustainable for many more generations to come. May Wong, CNA, Chiang Mai.